Жақау, әрдәм сізмен бірге. Қане, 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 қане. Қазақстанда қыран еді, ұл қызы көкке көтерді. Олар әлімге баш етті, қазақ атты елді. Олар сонда кімдер? Қарапайым адамдар, намысқа, тырысқа. Елін сүйген чемпиондар. Есіңде ме сол бір жылда? Сиднейде, шаршалаңда. Бекзат Сатархан, қарама шаршағанға. Бұлғары тұлғап. Сен грекке қарсыласың, Ибрайым Фермаханы қалайша ұмытасың. Қазақ деп соққан жүрегі жұма делап болатын. Сол сәтте асында еді олар үлкен сынатын. Динабек Мұқтарға сүйінейде мойымады. 2000-ді бүткіл әлі Қазақстаны мойындады. Геннадий Головкин, Бақтияр Артаев Парфинада дәлелдеді Қазақстан лайық. Әлемдік боксқа күш салды Василий Жерев. Әйбеттен Қазақстанға жасады үлкен сыйлық. Кәлеп Чапар, Айдар дос болғаныз. Чемпиондар себебінен қазақты әлем жатыртағын. Ардагерлер қаншама, бірі сері Қонақбаев. Атат алмай қалғандарға құрметті Қосовай. Олимпиада алауы мен көкті көтерілген қолда. Қазақстан деп орамдағы кім еді олар? Қазақ елінің бағына бұйырған қыздар мен ұлдар. Қарапайым ел есімдегі чемпиондар. Олимпиада алауы мен көкті көтерілген қолда. Қазақстан деп орамдағы кім еді олар? Қазақ елінің бағына бұйырған қыздар мен ұлдар. Қарапайым ел есімдегі чемпиондар. Қазақстан мақтанады әлемге кілемінде. Қазақтың балуандары таныған Кремльде. Қажы мұқан мұңайтпасов тірі болған тілге күш атасы көрсетіпті өз өнерін түрлі елде. қалған елдің жүрегінде осы бір есім. қажы мұқансыз елестету қиын қазақтың күресін. балуан шолақты білесің бұл да бір диктатамыз байғабыл қызылбас. тарихтағы балуанның жақсылығы үш кемпірі жеңіпті алыптады. европа мен азияда қазаққа орын алып қалды. қазағым ұмытпайды марқұм шәміл серіковті. екі дүркін чемпион әлемнің нағыз мықты. дәулет тұрлыхан шебері бозгілемнің. қара жерге таратқан чемпиондарын бұл әлемнің. дәулен мамыров атланта жеңімпазы. қазақтың мақтанышы бір туар баласы. ислам байрамуков көрініс жүлделерін сидней мен афинада. ел үшін жанын берген бозгілемнің ұлдары мақтануға лайық. атата алмай қалғандарға құрметтеп қол соғайық. қане олимпиада алауы мен көкті көтерілген қолда. қазақстан деп орамдағы кім еді олар? қазақ елінің бағына бұйырған қыздар мен ұлдар. қарапайым ел есімдегі чемпиондар. олимпиада алауы мен көкті көтерілген қолда. қазақстан деп орамдағы кім еді олар? қазақ елінің бағына бұйырған қыздар мен ұлдар. қарапайым ел есімдегі чемпиондар.